Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa enda seh ka kita i bas khotbah mingguta, e me Minggu 19 Februari 2023. Minggu enda Minggu Estomihi, Pasion si Pemena. Jadi, ope denga kita bengket ku bas khotbah minggu enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, melala bujur Tuhan, iberekenndu denga kesempaten man kami guna mberitaken kebenaren katandu, si jadi nakan pertendin man kami kerina, e maka kuasa KesahNdu si Badia Bapa, si mpepanken katandu e, dingen si encidahken kuasa kemulianNdu arah kebenaren katandu, maka alu bage Bapa, tuhu-tuhu iidah kami, ise kin kami i lebe-lebeNdu, maka alu bage malem ate kami. Terpuji Kam Tuhan, ngeranalah Kam Bapa, sebab kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi ogen man banta i bas minggu enda ibuat i bas Kitab Matius 16 ayat 21 seh 24, bagenda kata Tuhan man banta kerina. Ituriken Jesus kerna kiniseran ras kematenNa. I bas paksa si e nari mulai me ituriken Jesus alu jelas man ajar-ajarNa, nina, "Aku la banci lang lawes ku Jerusalem. La banci lang kunanami erbage-bage kiniseran i bas peminpin-peminpin Jahudi, imam-imam si mbelin ras i bas guru-guru agama Jahudi nari. Aku ibunuh, tapi i bas wari si peteluken ipekeke ka i bas si mate nari." Tapi iawin Petrus me Jesus, e maka ipandangna ia nina, "Mbera-mbera ipedauh Dibata si e i bas Kam nari, o Tuhan, labo banci jadi e man baNdu." Itulihken Jesus, jenari nina man Petrus, "Laweslah i bas Aku nari, o Iblis! Isidingindu kap Aku, perukurenndu perukuren manusia, labo perukuren Dibata." Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Ise atena ikut ras Aku, arus ipersilahangna bana, ipersanna kayu persilangna, jenari iikutkenna Aku." Enda me bagin ogenta, ras genduari bengket kita ku bas bagin renungen, erpalasken Jesaya 50 ayat 4 seh 6. Jesaya 50 ayat 4 seh 6 nina bagenda, Kepatuhen suruh-suruhen Tuhan. Tuhan si erdolat enggo ngajari aku ngerana, gelah banci kupegegehi kalak si latih alu kata-kata. Tep-tep erpagi-pagi ipekekena ukurku, lako ndengkehken pengajarenNa man bangku. Ibereken Tuhan man bangku pengertin, e maka la aku surut i bas Ia nari. La aku ngelawan, kutareken gurungku man kalak si mekpek aku. Bage pe isangku man kalak si ngeruah janggutku. Megombang kalak bangku, icidurina ayoku, tapi la kulawan, la kutamburi ayongku. Tema mingguta sekali enda e me Tuhan mereken pengertin i bas kiniseran. Arah nats khotbahta, Jesaya 50 ayat 4 seh 6, enjelasken erbage-bage hal man banta. I bas ayat 4, Tuhan si erdolat enggo ngajari aku ngerana, gelah banci kupegegehi kalak si latih alu kata-katana. Tep-tep erpagi-pagi ipekekena ukurku, lako ndengkehken pengajarenNa man bangku. Enda nuduhken maka Jesaya selaku nabi si erdahin i bas masa pembuangen, ngidah bangsa Israel ngelawan Tuhan i bas kerina sendi kegeluhen, pemerintahen, pendahin, ras keagamaan bage pe sosial ekonomi. Tapi tupung ipersingeti kerna dosa ras iberitaken gelah ertobat, malah Jesaya ilawan bahkan ipenjaraken dingen isuraken guna munuhsa. Tapi amin bage gia, Jesaya tetap ernalem kempak Dibata, patuh man perentah Dibata i bas tetap mbangun relasi ras Dibata dingen ngelai mpegegehi bangsana i bas kekoten ras perbeben tupung pembuangen. Ayat 5, "Ibereken Tuhan man bangku pengertin, e maka la aku surut i bas Ia nari, la aku ngelawan." Pengertin e idatken arah eratna relasi hubungen ras Tuhan seh maka cara pandang nandangi kiniseran berubah, ras e erbahansa turah pengharapen, damai sejahtera, ras keriahen i bas perukuren ndalani kiniseran e. Ayat 6, "Kutareken gurungku man kalak si mekpek aku, bage pe isangku man kalak si ngeruah janggutku. Megombang kalak bangku, icidurina ayongku, tapi la kulawan, la kutamburi ayongku." Enda nuduhken uga suruh-suruhen Tuhan ndalani kerina kiniseran guna nehken sura-sura Dibata alu setia ras ertanggung jawab seh dung. La kiam ia dari kiniseran, la nalahken kalak si deban, la ka nilah i bas kiniseran, amin pe guna si e ia iciduri, igombangi, isudutken, bahkan penjara tanpa proses hukum. Arah nats renungen enda banci isimpulken maka dua dampar kiniseran i je. Si pemena kiniseran kalak Israel erkiteken dosa. Kiniseran suruh-suruhen e me Jesaya selaku nabi Tuhan, erkiteken ia nehken kata Tuhan, maka kiniseranna adalah respon kalak Israel si la nggit megiken pemberitaan Jesaya, maka Jesaya ate isiksa bahken ibunuh. Alu bage, maka i bas dua dampar penderitaan enda banci jelas siidah. Kata enda mpegegehi Jesaya si ngenanami kiniseran selaku nabi si erdahin i bas jamanna, sekaligus nubuaten kerna suruh-suruhen si nandangi reh e me Yesus Kristus, si ngenanami kiniseran guna nelamatken bangsana. Kalak Israel pe ngenanami kiniseran i pembuangen erkiteken dosa, la nggit ertobat. Pembuangen sebagai hukumen sekaligus pendidiken ras pendisiplinen Tuhan nandangi bangsa si ikelengina si harus ilakoken. Bangsa Israel i pembuangen ngenanami uga nggeluh i bas negerina, uga nggeluh la i bas negerina, ipimpin bangsa si deban, nadingken taneh, erta ras rumahna. La lit rumah pertoton ingan ersembah. Bangsa penjajah nguru-nguru alu ngataken, "I ja Dibatandu si nggeluh e, si ikataken sedekah enda mbisa? Tapi labo ngasup nampati kam i bas kuasa kami nari, maka situhuna Dibatandu talu ibahan Dibata kami." Bage me penguru-nguru kalak nandangi Israel, erbahansa lebih latihna ndalani kiniseran e. Arah ogenta, Matius 16 ayat 21 seh 24, Yesus nuriken kiniseran si nandangi inanamina i bas pemimpin-pemimpin Jahudi, imam-imam si mbelin ras i bas guru-guru agama Jahudi nari. Kiniseran e seh mate i kayu persilang, tapi wari si peteluken ikeke i bas si mate nari. I bas paksa enda, Petrus la memahami kerna kiniseran si harus inanami Yesus. Yesus harus ngenanami kiniseran, e me kiniseran akibat nehken sura-sura Dibata. Jadi penderitaan Yesus enda gagal ipahami Petrus. Adi Yesus la ndalani kiniseran e, maka ulih keselamaten nandangi manusia la idatken. Jadi alu bage, menurut Petrus, adi Yesus si luar biasa e melala mereken tanda mujizat, melala mereken pengajaren, la mungkin ngenanami kiniseran. La iangka Petrus bahwa kiniseran e satu-satunya jalan keselamatan untuk ndatken kemulian ras kebahagiaan nandangi manusia. Jadi alu bage maka teguren Yesus nandangi Petrus, maka nina, "Hai Iblis, laweslah i bas kam nari." Jadi alu bage maka terkadang kita pe i bas kegeluhen enda, i bas memandang kiniseran e banci kita gagal paham. Ras i bas mereken respon ntah pe pergegeh nandangi kalak si lit i bas kiniseran pe, banci kang maun kita salah paham. Jadi alu bage siakap maun rohani, tapi justru la bagi si nisuraken Dibata. Jadi alu bage kekelengen ni Tuhan, maka i bas kegeluhen i doni enda, kiniseran e labo tersilahken. Terkadang kiniseran e erkiteken dosanta, maka tindakenta adalah bertobat. Pengertin si ibereken Dibata adalah pasti pengertin guna mbabai kita kerna sudut pandang dari apa yang kita lakukan. E maka, penderitaan adi akibat salah kalak bagi penderitaan Jesaya, maka alu bage kai i je, bagi si ilakoken Jesaya tidak lari dari persoalan, menjalani kiniseran, ras tetap setia membangun hubungen ras Tuhan. Jenari kiniseran akibat nehken sura-sura Dibata bagi penderitaan Yesus. Maka tindaken i je adalah damai sejahtera, pengertin gegeh ibereken Tuhan man banta kerina. Jadi alu bage kekelengen ni Tuhan, maka mari dage bagi nina Jakup man anakna Jusup si jadi invokasio i bas mingguta sekali enda, Jusup e menang i bas ndalani kiniseran, maka, tapi panah Jusup tetap paguh, janah tanna tetap megegeh, erkiteken gegeh permakan si Mada Kuasa Dibata Jakup sekawal Israel. Jadi, alu bage kekelengen ni Tuhan, maka i bas wari enda, relasi ras Tuhan, hubungan yang erat ras Tuhan adalah hal si tuhu-tuhu harus idalanken kita. Lanai tawar-menawar, sebab adi la lit relasita ras Tuhan, maka kita tidak mengerti kai sura-sura Tuhan e. Jadi, i bas relasi enda, mendengar dengan tajam, mendengar dengan tekun adalah sada modal man banta guna kita banci mengerti maksud Tuhan arah kiniseran e. Jenari la kita gagal paham kerna kiniseran e. Jadi kalak si tutus, kalak si mempunyai relasi ras Tuhan, i bas kiniseran si idalanina, dia tidak menyalahkan orang lain, la menyalahkan Tuhan, tapi memberi diri untuk ibere pengertin Tuhan si Mada Kuasa. Terpuji gelar Tuhan, Tuhan si masu-masu kita kerina. Mari kita ertoto. Terpuji Kam, Tuhan, kataNdu enggo aloken kami. Biarlah Bapa pengertin banci idatken kami arah kami enggo mendengar, arah kami enggo ngoge. Maka alu bage Bapa tuhu-tuhu kami jadi kalak si bijaksana i bas ndalani kiniseran. Respon kami adalah respon yang benar. E me Bapa, adi erkiteken salah kami kin, bertobat kami Bapa. Adi erkiteken salah kalak empak kami, Tuhan, iampuni kami dingen kami tetap setia. Adi erkiteken nehken sura-suraNdu kin, maka kami jadi suruh-suruhen si menderita guna kemulianNdu. Bapa, gegeh tek kami iberekenNdu. E maka Tuhan melala kal bujur, i bas wari enda enggo melala kami erlajar, dingen enda pemagesi pengertin kami malem ate kami. I bas Yesus kami ertoto. Amin.